tobo morai oisaranse nyomba tokomanya nki abantu baogie ko bachanda na muumira na igabuna tuumiranire n'abangina aebye komanya no baligereri okomanya abangina abamba bwatia mache yo gwesibi bangina abambali bono inche mama county na kyoro chembere tanya iga nyiguli musu yechi sweetheart intune ebyombe twacha gochanga ebyombe biga abangine bagokora table banking bakabesa nichibese balimo ko bagana mwali inune timu eri ende yobolimo etimu eri ende tanjeti development ours is development number 1 ebyombe abangina bakonyu bono bunageka kusimu twanchera nena ki macheta iyo bonus abangine bakoli 20 abande bakoli 68 yani ntungi twaliete inki abalemi baito batali ko nga bakachiko test ya usiba kanyorembe noni ntuntu attested yabo tokanyora gerembe ya itone erengia omuntu atire gosoli bono tiga lero ntebo banking tokokora lakini bunge mbwate segi n'abantu aba bachata abalemi baito bechaye babugeto barabwe bakogenda mugondo bateberere. They are serious people. So those people who are joking with the tea farmers in the entire Kisii region, you will see me and I dare you.